Koson aja ne atum kachingvai dolo, 1000 ave te documents masi accept si. Lasi lapuson officer si nelitum angbong dokok. Ason ason, ason ason pen, eson pen eson dokok, pati nelitum ason aning chethempo. Aputhak ta non itum defense sir aphan, angko ultar aphan si karbok. Board chairman alangli pen an dolo, pen an ningkan lo, tame nelitum a-cadres dak angton neli ningje pachora tahai me angton dak kedam nelitum ardi tame. Ajat akerap ta eson bak inut bak ta kelong ave. Ave, buchirung lamo, ave. Ave. Kachesong patulang, lason jongsi kechokvek, amni aphansi kechokche kebok pulote labang ke nelitum abang ke kroi smo si thekthe lo. Kroikre lake nelitum ta dojoije lake. Ako nelitum sitame ako pithupo. Ako pithu jadi labang. Oh, lake le ako nelitum ako FIR lake le atum aphan atum pithuji. La corruption amen pen nelitum ako lake le pithu. Non sir aphan nelitum koson ma corruption amen karbok mati di, lasi lake le nelitum ta nelitum along ke thana dolo he, lasi lason tha corruption amen pen nelitum ako ta pithuji. La kecho panglima. Lamhai neke bang. Council pen 50, 60 ya, ijon amonit kelongle laso council itum ke FIR ta piko sir. Oh la, lalo he, non nelitum jongjong la, nelitum abang ke cuma namang non la, jitu kechokche officer atum. Bang hini. La bang hini officer bang hini atum ke ponpo. La chairman, John Tondon. Ha, aphrang ke aphrang mati di. Nelitum abang ke alangtum nelitum aphan nangkear avedetlo. Isi cadres pu chibisar ave, ajar ave, non la sir ke angton ma isi chikhobor lo, chibisar lo. Lasi pini an atum tame, an atum ta theklong phrong lo. Ko-an ijo, i pini dak defense akaron itum chepangrum nangkok. Lasi la sir aphan ning kangsam akaron si chibisar kachinghon ko ajo di si nelitum ta dak pini chepangrum nangkok mati. Lasi anton keja hokpun achosi iribo. Karon halatum kejapon, kachinghon ave, kachibisar ave, karon lo. Ning samse. Ning samse. Dodunde ning samse. Te nanglitum pisi pupo, padothulang, puthot pupo ma la. Padodelo lo. Padodelo anke anpar ke la jitu chairman. Non board chairman mati di. Laso arpu pen ke, nelitum aphan neke cadre aphan chelang thekthe, cherap thekthe, thang abisar ave pulote, board chairman ta arpu pason. Pason nangpo. Nelitum klardak pensi pini pulo. Non tangka nelitum aphan la council pen nangpajir ponji pu, lakh ni tangka angbong sita nelitum aphan akadure dolang. Ladak amat nangkethak dolang. Lakh ni angbong along pen ta achitim nangthanpetji. Lakh isi. Lasi lakh isi nangthanpet pensi, laso lakh isi nangthanpet pen ta nelitum ako lakh isi chelongji ne chelongji datan hang ning kethe ave. Lasi nangli tangka sika isi bak longpo mo pulo tangte kachephere jadon nelitum. Kelongji ma kelongle ma. Nangchari pon jongsi mesen sonte hang pini ali nangtum athengno nelitum lapu. Ahok lo, kintu aphan abang ke dolo he. Isi CM ahin pen isi fund lake release lo. Tame non nelitum la Donria group, nelitum la cadres all. Tame so aphan abang nelitum ke kelongji aphi ram sir. Mane akhobor masi ave. Lasi nelitum ke la, so aphan 6000, 6000 pu di. Lasi la anta nelitum angton cadres nelitum long ave. Nangtum kelongle. Laso atangka ke angton lo, la nelitum. Nanglitum la jitu chairman Donri Kramsa a group angton he. Ko-an ma, lake avelo, longdelo nelitum. Bang ko-an bak dopo Donri Kramsa group nanglitum? A 460 do angton. 460 angbong inut abangphu jame la. Labang ke cadres angbong ke lake kisum officer atum lake. Hotu pangnim jota pun me nelitum ke ang khobor masi longle lake. Si laso aphuthak ke nelitum pudim ke lason thak officer jongsi dobom pute nelitum ke non lake 6000 avelang. Mo angton ko-an ne sorkari hi ili non ili kachinghon nai la Doctor Tuliram Ronghang sir. Kijani ephrang ko-an bune ba ilitum aphan kepan kematha akimi dothu lang mi. Tame lason jongsi kecheng pen lason bom te mo ke koson nelitum ning chethepo. Lason officer atum aphan ke. Labang ke ahok lo. Non nelitum sir, defense sir aphan karbok kisuman adak do, oh, corruption pen alamthe aphuthak dopik. Lake latum masi karbok bor-i lake. Nelitum ke lake chedonde. Komat lo bor-i abang ke neli kachinilo abang ke ek number chairman. Nelitum chairman Donri Kramsa lo. Lapen ke John Tondon Bey sir lo. Lapen ke dak Karcho sir lo. Lapen la kisuman do, atum bang thomphli do he. Atum isi do a group. Lasi nelitum abang ke labang nelitum chedonde. Karon non sir, nelitum aphan ko-an neli chethan dam-etlo pote halatum ke nelitum aphan documents suri sisi pu an nangirung nelitum aphan nangkehang ta do. Non la sar ke lason kali. La lang cholongle pin choklam longle pin ke lamang karbok tap lagi lagi nelitum chedonde. Lasi pini le lahai chedonde ko nelitum angton cadre nelitum dak chepangrum nangkoklo. Lapen masi nelitum aphan ta isi nangchopha kenangsot alam ke. Oklo la, lake halatum a-group abanglo, la officer atum abanglo, la ta lakh ni state pen lake pipo. State pen lake isi aphan do lake. Lasi laso lakh ni along pen ta, lakh isi angton cadre, anuttin cadre ason ta kangthan dunji pu. Lasi kangthan dunji pu. La halatum lo la, jitu non la defense nelitum sar aphan case kipi atum a-group ma lo. Lasi laso 1 lakh, 1 lakh anuttin along kangthan dunji pu, lasi la non defense sar kachekroi un-e. Laso ke kartang nanghang ke neke ave, nangne pu karon oppose dun karon si non sar aphan FIR pidetlo. Kaprek kaprek pen a-case karbok tap pensi alangphan pidetlo. Lasi laso 1 lakh 1 lakh kangthanji pu abang ke nelitum ke lake kita dan nelitum ke chedonde lake. Non hela jitu state pen the 2 lakhs. Actually abang ke 2 lakhs abang ke documents abang ke khali kachecheckji aphan mati di. Non atum abang ke documents amendment kehanglo, anuttin a-cadre aphan document joma nai komarli, lason lason suri sisi sisi. Suri isi la avete document accept se. Alangtum chok kita alang ta chikubir nangji. Menang menang bong chejok chepasung re ko hatpo. Pini sar aphan song song case pidamdet. Alang tong bong, alang hijan amonit angbong si case pilang pulote nelitum song song ke nelitum ke ketong tap. Uncholo, kaprek ke thekthelo. Nelitum matha tengte. Sar aphan case pidamdet pulote, sar aphan ta case pidamdetpo. A-case ke isivet pupo. November si lason pulo tangte. Lasi, la lakh ni angbong ta nelitum asapso kaphiri dolang. Kechelongji ne, chelongji ne, non ta lahai kechedon un-e ajoine si a-case arong ranglo, nelitum angbong along. Kejut si na. Laso step abang ke, non nelitum abang ke la media hoi la through si pachinilo. Je chelongvek nangji aphansi. Jongsi lapen ta arju, je pen jongsi panglimvekji nangpevekji pulo tangte, labang ke nelitum ta kopima. Step abang ke nelitum ta deng nangkokpo he. Karon neli inutvet, bapu inutvet pu alam kali mati. Lasi anuttin ta apharman dorep mati. Lasi laso along abang ke nelitum abang ke kadokave ta chekroi decide lo po. Jongsi longle pulo tangte labang ke belek lo.